a'r gwynt a'r glaw yn chwipio i fewn i gol Caernarfon brobl a'r geig gornel yn ôl mae yna gyfle i gael ei groesiad i fewn eto chyfdi i fewn i'r gwrt mae'r un o'r astles yna mae yna mae'r tîm cartra'n cael dihangfa mae'n geig gornel arall a Danny Davies oedd i fyny yna mor agos o troed y Seintiau Newydd ar y blaen Davies. Cynnig brofodd Josh Tibbetts bedia da gan y golwr a dipyn ar gyd yn doedd gan Ryan Astles Danny Davies Davies gan Daniel Williams Williams o Ben Clark Clark yn ôl gan Smith at Clark ceisio i gosod ti Wilson symudiad hyfryd i gyd chwaraewr Caernarfon yn cymuno Ben Clark Leo Smith a'r croesiad gan Clark fymryn y tu hwn ti Adam Wilson set Lledi'r bel Jwn Ffo ar ei ôl i efo Ben Clark ond ta dyma Redmond Leo Smith Smith ar ergyd o'r arbediad yn un da gan y golwr Leo Smith o bellter oedd yr wyneb lyb y cae y gythiad yn fyna ond Tibbetts o mi nath o'n dda Stay narrow! Stay narrow and put in! Mae Danny Williams, Williams. Wilson, not a Wilson. Wilson yn cael ei lorio! Mae gic o'r spotin! Joe Foe yn gadael i droed i fewn! Oedd fi o'n ddafagliad yna. 42 munud ar y cloc. Ryan Brobol! A mae'r golwr yn ei harbeti! Mi oedd hwnna ar y targed. Arbediad o'r safon ucha. Gan golwr Caernarfon. Routledge. A brobl. Hyfryd a Daniels. Josh Daniels. Mae gen i opsiwnna yn y cwrt. Clark. Ben Clark. Mi darodd o'r postyn. Cyfle i raid arall i'r ymwelwyr mynd ar y blaen. Symudiad slick. Pass hyfryd. Daniels. Clark. Postyn. Munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae Astles o mi oedd hwnna'n gyfle clir i Ryan Astles i gornel cael ei chwipio mewn gan Wilson Astles ble wedi gwneud y well Redmond Sislevich Lloyd Marshalls di'r abdi ffynol Sislevich ar Creisiad a mae'r bel yng Nghenach di wir o fi ar y llinell Wel, Declan McManus oedd yna. Mae'n rwsyd rhywfodd Caernarfon. Cadw'r bel allan. Cyfle gorau'r ail hanner i'r ymwelwyr. No Edwards. Edwards yn dal i fynd. McManus. Mi gafodd o'r bel. Astles. That's Routledge. Routledge. Lloyd gan Danny Redmond. Mae brobel yn y canol. Mae McManus yn hefyd yma Sislevich, Sislevich yn ôl at Redmond, Redmond, McManus! Yr eilydd! Chwe munud ar hugian o'r ail hanner, a mae'r anochel wedi digwydd. Caernarfon wedi amddiffyn am ei bywydau. O'r diwedd, y prif sgoriwr, Declan McManus, yn taro cefn yr wyd. Mae brobl a le gan Sislevich. Mae Adrian Sislevich wrth i fod yn efo. At y brobl, brobl, at yr ochr bella. A mi oedd angen yr arbediad gan Tibbetts. O'r pediad gan Adam Wilson. Redmond. Cymeriad McManus. O, cam ddealltwriaeth rhwng Williams a'r golwr. Bron i brobl fanteisio. Griffith a'r cliriad. Smonach yn y cefn. Rhwng Josh Tibbetts a Ryan Williams. Wilson a brobl. Bron a chwanegu'r ail. Danny Davies. Ymryd.
Josh Daniels. Daniels gyrru mlaen o'r amddiffyn. Dyma Sislevich, Sislevich. Sislevich ar croesiad. Oh! Sut ar wyneb y ddiar y bethau Declan McManus y cyfle yna. Wel, dyna gyfle hawsa'r gêm. Ar gôl yn wag, i ffenio i mewn i ddwylo Josh Tibbetts. O, oh, diar mi. Redmond, McManus. Routledge. Oh, ta Wilson. Wilson. Cysio'r bel ar y droed. Chwyth naw arbediad gwych gan Josh Tibbetts. O, mi oedd hwnna'n mynd i'r gornel chwyth yr ergyd. Fel saith gan Adam Wilson. O, arbediad campus.